Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li yaal re li Santil Hu. Sa'eb' li qakutankil anaqwan, naqataw naab'al li k'a'aq re ru, naab'aleb' li esilal li neke'chal chixsachb'al ru li qak'a'uxleb'aal, malaj chixyuub'al ru chixjunil chiqu ut ink'a' aj chik naqataw b'ar ta wi' wan li yaal. Wankeb' ajwi' qas qiitz'in li neke'xyal xq'eheb' xsik'b'al li yaal. B'ar put wan li yaal? B'ar natawliman li yaal? Ma wan tz'aqal ma naq maak'a'? Ut wi wan, b'ar naru naqataw? Qab'ihaq li naxye qe li Santil Hu li nakoxchaq'b'e chiru li kutan a'in sa' li hu Juan 14:6. Li Qaawa' Jesús kixye, Laa'in li yaal. Li raatin li Qaawa' Dios a'an li nakolok rix li k'a'uxleb'aal a'in, b'ar wan li yaal. Li raatin li Qaawa' Dios a'an li yaal, li Qaawa' Jesus a'an ajwi' tz'aqal li yaal. Maak'a' chik junaq li yaal li tooruuq chixtawb'al chirix a'in. Qak'ehaq reetal li naxye qe li hu Juan 17:17, li Qaawa' Jesus a'an li yaal. Proverbios 35 ut 6 neke'xye naq li raatin li Qaawa' Dios a'an li tz'aqal re ru. Maak'a' chik junaq li naru chi q'axok li xnimal, li xwankilal ut li xyaalalil li Santil Hu. Salmo capítulo 12 versículo 6 naxye ajwi' qe naq li raatin li Qaawa' Dios naru xpaab'ankil xb'aan naq yaal. A'in naraj xyeeb'al naq maak'a' li xpaltil, maak'a' junaq li xmuxb'al ru li raatin li Qaawa' Dios xb'aan naq a'an li tz'aqal yaal. Sa' li hu Hebreos capítulo 13 versículo 8 naxye qe li Santil Hu naq li Qaawa' Jesus ink'a' najalaak. A'in naraj naxye naq wi a'an chaq li yaal chalen sa' xk'ojob'ankileb' chaq li choxach'och' sa' xna'aj, a'an li yaal ut a'anaq li yaal chi junelik. Moko taajalaaq ta ut naq laa'at ut laa'in taqayal qaq'e xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios. Laa'o ajwi' too'oq chi jalaak ut chi k'iik ut xtawb'al li yaal a'an. Sa' li raatin li Qaawa' Dios wankeb' xninqaleb' ru b'ihomal li toj maji' naqataw ut ink'a' taqataw wi ink'a' taqayal qaq'e xsik'b'al ut xtzolb'al xsa'. Li Santil Hu at was wiitz'in, sa'eb' li qakutankil anaqwan, yooko chixk'eeb'al reetal naq ha'l chik li k'a'ru neke'xyal xq'eheb' xb'aanunkil eb' li xninqaleb' ru winq aj k'oxlanel, eb' laj científico, chixjunileb' a'an toj tento naq neke'xyal li k'a'ru wan tojo' naq neke'xpaab' ut sa' xjuntaq'eetankil rik'in li naxye li Santil Hu tojo' aran naq neke'xye yaal pe'. Jo'kan naq was wiitz'in, naq chixjunil li yaal naru naqataw wi naqasik' sa' li raatin li Qaawa'. Wankeb' ajwi' naab'aleb' li qas qiitz'in li neke'k'oxlank re naq li yaal maak'a'. Nak'oxlamank naq li yaal a'an li k'aru naraj xpaab'ankil junaq ut cho'q re a' yaal anihaq wi tixye naq a'an a'in li yaal, a'an li yaal cho'q re ab'anan li raatin li Qaawa' Dios yoo chixk'utb'al chiqu naq wan naq li yaal a'an li Qaawa' Dios ut li raatin. Ut rik'in a'in yooqin chixraqb'al li qak'anjel chiru li kutan a'in. Sa' li hu Juan capítulo 8 versículo 32 naxye, Teenaw li yaal ut li yaal taa'ach'ab'anq eere. Li Dios ch'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.